Batuk ialah penyakit gangguan pernafasan yang bisa dialami oleh siapa saja. Batuk sendiri terdapat dua jenis, yaitu batuk yang disebabkan karena alergi dengan batuk biasa. Sebetulnya batuk ialah respon dari imun terhadap alergen yang masuk ke saluran nafas. Dan umumnya biasanya batuk bisa sembuh dengan kurun waktu 2 hingga 3 minggu. Lantas, apa sih bedanya batuk alergen dengan batuk biasa? Batuk alergi biasanya dikenal dengan gejala menyerupai batuk kering yang disebabkan oleh beberapa faktor seperti alergi serbuk hewan, alergi debu, ataupun alergi jamur. Namun sebetulnya tubuh manusia bisa bekerja untuk melindungi tubuh dari paparan infeksi atau benda asing yang masuk. Selain itu, untuk batuk alergi akan menimbulkan hidung berlendir akibat menghirup alergen. Lalu lendir tersebut pun mengalir ke tenggorokan yang menimbulkan sensasi gatal. Cara mencegah batuk alergi dengan menghindari pemicunya ya pemirsa. Berbeda dengan batuk biasa yang terbagi menjadi dua jenis, yaitu batuk kering. Batuk kering biasanya terjadi karena pemicu penyakit lain, salah satunya GERD. Gejala yang timbul dari penyakit ini ialah tenggorokan terasa gatal dan disertai rasa lelah. Selain itu, batuk kering juga kerap membuat penderitanya tak nyaman karena batuk yang terjadi secara terus-menerus. Sedangkan batuk berdahak terjadi karena infeksi virus dan bakteri pada saluran nafas yang terdapat cairan dahak di saluran nafasnya. Namun dengan adanya dahak ini kerap membuat sang penderita mengalami napas yang pendek dan dada terasa sesak. Itulah tadi perbedaan batuk berdahak dengan batuk alergi yang wajib Anda ketahui ya pemirsa. Kepala terasa berat atau bahkan terasa pusing pasti membuat kita merasa tak nyaman. Kondisi ini pasti membuat kita terasa berat untuk menjalani aktivitas harian kita. Pusing tentu menjadi gejala yang berbeda-beda. Hal ini juga bisa menentukan jenis pusing apa yang sedang Anda alami, apakah vertigo atau diakibatkan karena darah rendah. Lantas, apa sih perbedaan pusing vertigo dengan darah rendah ya pemirsa? Ingin tahu? Simak ulasannya berikut ini. Vertigo memiliki dua jenis, yaitu sentral dan juga brevier, di mana vertigo sentral terjadi akibat adanya kelainan yang terjadi di otak kecil. Hal ini bisa diakibatkan karena stroke ataupun gangguan otak lainnya. Selain itu, vertigo brevier terjadi akibat gangguan organ vestibular pada telinga atau gangguan pendengaran. Pusing yang timbul akibat vertigo dikenali dengan ciri pusing yang berputar. Selain itu, vertigo juga biasanya disertai gejala lain seperti mual hingga pergerakan bola mata yang tak sesuai. Itulah mengapa vertigo kerap membuat para penderitanya terbatas dalam melakukan aktivitas ketika mengalami penyakit ini. Sedangkan pusing yang diakibatkan oleh darah rendah biasanya dikaitkan akibat tensi darah yang ada di tubuh kita di bawah 90/60 mmHg atau milimeter air raksa. Gejala dari pusing akibat darah rendah muncul dengan tanda sensasi pusing. Namun tak sama dengan pengidap vertigo ya pemirsa. Pusing yang timbul akibat darah rendah biasanya terasa seperti pusing pada umumnya. Namun pusing tersebut biasanya disertai dengan rasa lemas atau sulit untuk berkonsentrasi. Nah pemirsa, sudah tahu kan sekarang bedanya pusing vertigo dengan pusing yang disebabkan oleh darah rendah? Mulai sekarang yuk jalani pola hidup sehat agar terhindar dari penyakit ini. Itulah tadi sejumlah rangkaian informasi bermanfaat untuk Anda. Saksikan terus tayangan Hidup Sehat setiap Senin sampai Jumat jam 8.30 hanya di TV One. Indonesia Hidup Sehat.